Witam Was pięknie. Dzisiaj Wam wyrządzę o wierzbnej w niedzieli, o palmowej niedzieli. Jeszcze kapkę je czasu do Wielkanocy. No ale taki tekst mam przed oczami, to już teraz wam coś o tej wierzbnej niedzieli wyrządzę. Jak macie to moi dżistani radzi, to mi dajcie palec do wyrchu, a subskrybujcie mój kanał, pyty. Jakbyście chcieli coś napisać, to możecie w komentarzach pisać. Też będę rad, jak coś od siebie napiszecie, tak? To komentujecie na Facebooku. Dzisiaj niedziela palmowo, w którą katolicy wspominają, jak Jezus wjechał do Jerozolimy, a wszyscy byli tak radzi, że go witali palmami jako wielkucnego króla. Potem ten zwyk przejęli i w Europie, a zaczęło się robić coś ich takownego, co wyglądało aspoň kapkę jak palmy, ale przeca wiemy, że prawdziwe palmy u nas nie rosną, jedynie kańsik pod szkłem. Kany je cały rok ciepło. Z tego palmy się robi z tego, co rośnie u nas na miedzy. Hańdowni na niedzielę palmową się prawiło niedziela wierzbno, bo palmy się robiło z roztomajnych zielin, a gałęzi, ale najwięcej się ich robiło z wierzb. Słowianie wierzyli, że wierba to jest trom, kiedy dowo żywot, a każdy, kto się jej eny chyci, będzie plymny. Z tego dycki na jor. Jak eny się zaczły robić kocianki na wierbach, to dziołchy, a syncy targali z nimi gałązki, a prali się nimi wiela wlazło. Prało się i zwierzęta, co by były zdrowe, a były godnie plymne. Ten zwyk potem się ludzie przeniósli do tradycji katolickiej, bo dycki jak się kiedyś wylazowało z kościoła, to się ludzie prali gałązkami z wierzby. Ale farożom się to moc nie podobało. Nie podobało się to i biskupom. Tuż miasto tego wymyślili, że lepszy, co by ludzie, jak już chcą se kapkę pobalandrować, to niech se raczej robią wielkucne długi wieńce. Jeszcze niż się zaczło robić, a święcić palmy, wierzyło się, że dobrze jest jeść kocianki z wierzby, bo to dowo zdrowi, a człowiek jest z tego plymny. Jak się połkło kociankę z palmy, to potem cały rok nie bolała głowa, ani nie bolało w karku, ani człowiek nie kuckał. Tak jak ja teraz, miałem kocianki jeść. Poświęcone palmy się dawało dycki do wody, albo styrkało za święte obroski. Ponikierzy ich wrażowali pod buntram, co by uchronić chałupę przed pierunami. Ty palmy się jeszcze poliło, ba i jak się wykludzało pierwszy roz, bydło paść na miedzę. Miało go to chronić przed roztomajtymi złymi mocami, a i przed czarownicami. Poliło się ich, a i w ten czas, jak dosik był nimocny. Taki palmy się nie śmiało wyciepać, bo to mogło przynieść chałupie a familii nieszczęści, ani moce. A jeszcze jak gazda show sioć obili na grunt, to robił krzyże z tych palm, co by mu ziemeczka dała szumną urodę. Palmy się robiło doma, żaden ich nie kupował na torgu, ani w magazynie. Dowało się do nich, a dowo jeszcze furt, gałązki z wierzby. Kajeny się nie podziwomy w katolickiej tradycji, je cosik, w co wierzyli nasi praojcowie Słowianie. Wierba to jest trom, na który się razi dziwomy, jak się kończy zima, bo jak zaczyna puszczać kocianki, to człowiek wie, że jor już wnet się zacznie, a przeca jor to jest żywot. A czemu Słowianie wierzyli, że akurat wierba to jest trom żywota? Bo wierba poradzi rosnąć na gruntach, kany żaden inszy strom nie urośnie, ba i we wodzie. Młode gałązki a kocianki poradzi puścić, a i ta wierba, kiero uzie fest staro a sucho. Wierba wygląda kapka jak baba. Jej gałęzie są cienki, wajeczne, a są podobne do babskich włosów. Z tego dla Słowian to był strom żywota, z którego potem się zaczło robić ty palmy.